pawg thaum ub, txawm muaj ib tug, muaj peb tug txiv tub lauj. Tus leej txiv kuj yog ua huab tais, tab sis tus niam huab tais tau tuag lawm ntxov lawm, ces tshuav ob tug tub thiab leej txiv nyob lauj. Nyob nyob ua huab tais laus laus ces tus leej txiv txawm hais tias, Ob, kuv ob tug tub lauj, neb ruam ruam, neb tsis paub dab tsi li. Kuv laus laus lawm ces tsuas paub hnub nyob xwb tsis paub hnub mus na. Es kuv tsam ib chim lwm hnub txog kuv hmab qaij ntoo qaug ces neb tsis paub dab tsi. Ces kuv piav thaum kuv tseem nyob ciaj sia kais rua muag pliav no rau neb mog. Neb nyob yog hnub laus laus lawm ces tsis tuag ib hnub los yuav tuag ib hnub. Kuv piav ua ntej no rau neb tsam neb tsis paub mog. Neb nyob 9 xyoo 10 xyoo yuav muaj ib xyoos kuv yuav tso neb tseg, kuv yuav tuag ces, yog kuv tuag no ces neb ua tiab kwv kuv lawm pab pem roob ntxhos roob pos, huab los huab pos lauj. Neb kwv mus pw pem mas saum lub teev roob kiag muaj peb tsob ntoo vaj khaum loj loj mas sawv ua peb ceg li peb tug ceg kos na. Es yog kuv tuag hnub twg mas neb yuav ua tiab kwv es kwv tsis taus los kawg tu hmab los khi ko taw luag mus kom txog saum qhov saud. Neb coj mus faus kiag saum kis ntoo saud, txawm zoo li cas los sib peem nawb mog. No ces leej txiv tham tag li ntawd rau ob tug tub, tsis ntev tom qab tau li ib xyoos xwb ces leej txiv txawm tuag lawm lauj. Leej txiv tuag lawm ces ob tug tub hais tias, Wb ob leeg xwb es yuav muab txiv coj mus faus qhov twg? Tus kwv hais tias, Tij laug, yuav li thaum ub kuv txiv hais xwb los mas. Thaum ub tsaib no kuv txiv twb hais tias kom wb ua tiag kwv kuv txiv lawm pab pem roob ntxhos roob pos, coj kuv txiv coj mus faus lawm pem no. Ces ua li ntawd xwb lauj. Ces ob tug thiaj li muab kwv mus lauj. Kwv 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 ua tiag kwv ua tiag kwv os, txiav leej tug pais sab ces muab pas txheem cia, so los siav ces ho kwv lauj. Kwv nce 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 mus txog pab saum roob los roob ntxhos huab los huab pos lauj. Ces coj mus txog pawg saud ces coj mus faus saum, muaj peb tug vaj khaum loj loj sawv ua peb ceg li peb tug ceg kos. Ces ob tug txawm coj mus faus rau hauv lauj, faus rau hauv kis hauv lauj. Ces ob tug los nyob nyob tau ib ntus tom qab, ces huab tais qaum ntuj txhais nkauj ntxawm txawm mob mob lauj. Ces muaj ib hnub nkawd mus ua teb ces ua cas nkawd los txog, huab tais qaum ntuj txawm tso tub hnov tias ntiaj teb no muaj ob tug tub hluas mas txawj txawj muab tshuaj mas yuav tsum kho tau huab tais ntxhais ntxawm xwb li no. Huab tais ces yeej kawg tswv yim tag li, qaum ntuj ces yeej ntoj hneeb ntuav yaig los yog fiv tshuaj los mus kho txhua tus yeej tsis zoo li lawm. Ces tsuas yog hnov tos tias ntiaj teb no, hnov muaj ib tug zoo neeg qhia tias ntiaj teb no muaj ob tug tub hluas mas muaj zoo ib hauv tshuaj kho mas zoo xwb li no. Huab tais thiaj li tso tub mab tub qhe tuaj tos ob tug tub nyob rau ntiaj teb no. Ces tub mab tub qhe tuaj txog tseem ntxov ntxov tuaj noog zej noog zos tias, Ob tug ntawd, ob tug kwv tij ntawd tseem mus ua teb lawm tsis tau los no ces cov twb tuaj mus zaum nyob tos nkawd lub qhov rooj zov lauj. Ua cas tsaus ntuj ob tug los txog tim kev saib, ua cas tib neeg zaum pawg lug tim nkawd lub qhov rooj zov nkawd lub tsev ne. Ob tug kuj ntshai hais tias yog tsam muaj xwm txheej dab tsi. Ob tug kuj ntshai tsawv ces tus kwv hais tias, Ab tij laug, nyaj yuav tsis muaj dab tsi, yus twb tsis muaj kev txob kev txhaum rau leej twg, nyaj tsuas yog kwv tij phooj ywg tuaj tiav pem xwb. Ob tug los ze zus ze zus ze zus ua cas tsis yog yus tej kwv tij phooj ywg nyob ze lauj. Ces ob tug tias nyaj tsis ntshai lam nam qhi los mus txog ces ob tug tias, Ob, cov npawg nej tuaj los? Cov npawg los tias, Ob, ob tug npawg neb mus ua teb los? No ces ob tug npawg ntawd mam los qhib qhov rooj hu lawv los tsev los zaum tus chaw ces ob tug npawg tuaj qaum ntuj tuaj, yawg huab tais ob tug tub txib ntawd thiaj li tuaj, thiaj li los zaum hais tias, Ob, ob leej npawg, neb txhob xav txoj twg, neb txhob ntshai. Wb tuaj no mas wb muaj lus xav tuaj ntsib neb tseem ceeb nawb. Ces ob tug kwv tij no thiaj li hais tias, Muaj dab tsi los hais tau los mas, wb tsis muaj dab tsi li, wb twb tsis paub dab tsi, yog ho muaj dab tsi los kuj noog yeej tau. Ces ob tug npawg qaum ntuj ntawd thiaj hais tias, Ob, ob tug leej npawg lauj, thov txim neb, peb txiv huab tais qaum ntuj tus ntxhais nkauj ntxawm mob mob tau ib xyoos no, txiv huab tais ua neeb ua yaig los yog nrhiav neeb nrhiav tshuaj qaum ntuj tag kev tag tswv yim lawm, tsis zoo li. Ces hnov muaj ib tug zoo neeg hais tias ntiaj teb no mas neb txawj, neb paub tshuaj, neb yuav kho tau no. Txiv huab tais thiaj li tso wb tuaj mus nqis rau ntiaj teb tuaj tos neb mus pab kho txiv huab tais tus ntxhais no ces cuaj thov kaum thov neb tau mus na. No ces nkawd kuj tsis paub lauj. Nkawd tias, Ob, es leej twg hais rau neb, wb twb tsis paub dab tsi li na. Tshuaj dab tsi wb tsis txawj li na, wb tsis paub na. Ua cas? Es ob tug npawg qaum ntuj hais tias, Thov neb txhob zais lus. Txiv huab tais yeej muaj ib tug neeg tseem ceeb qhia txiv huab tais hais tias neb txawj, neb yeej kho tau nws tus ntxhais xwb no. Nws thiaj li tso wb tuaj mas li cas los yuav kom wb tos kom tau neb mus xwb xwb li, qhov tsis mus mas tsis hais li no na. Ces ua hmo noj ces ob tug tias, Txawm li yog li ces ua li cas lauj? Pw ib hmos tag kis seb ua li cas tso no ces ob tug thiaj ua hmo tsuag tsuag noj kho chaw kiag no ob tug npawg ntawd pw. Pw ib hmos tag kis os, qaib qua thawj tsig xwb ces nkawd txiv los hais qhia nkawd hais tias, Ob, neb ob tug tub, lawv qaum ntuj huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm mob mob li, kho tsis zoo li lawm, kawg kev li lawm, es yuav tuaj kom neb mus kho no. Yuav tuaj kom neb mus kho no, tab sis mas kuv hais li no rau neb, neb txawm tsis paub tshuaj los neb txhob txhawj. Lawv hais lawm ces kawg lawv muaj siab tiag tuaj tos lawm ces mus, tshuaj ces kuv mam qhia neb. Neb mus lawm pem neb, pem kuv lub ntxa es neb mus tsuab peb teg av qab ntxa, peb teg av qaum ntxa na. Neb nqa riam nqa txuas mus tws ib tsob ntoo, peb tsob ntoo xab xeeb kaum lub ntxa ntawd, peb tsob vaj khaum ntawd, ib tsob mas tws peb daig, ib tsob mas tws peb daig nplaim tawv ntawd. Es peb tsob ntawd 9 daig ces neb coj mus kho ces zoo xwb xwb los mas. Cov av ces coj mus tsau rau haus, ho cov tawv ntoo ces coj mus rhaub ntxuav ces zoo xwb xwb li. Ces ob tug tias cas yuav npau suav khav tag npaum no, ces tag kis kaj ntug sawv los ua tshais ces ob tug thiaj tias, Ob tug leej npawg lauj, hais li no rau neb, wb los yeej yog tub qoob tub loo tiag, wb yeej maj kawg tab sis xyov yog ua li cas neb ho hais tias wb tsis paub los tias wb paub li, yeej yog kom wb mus wb tsis mus yuav tsis tag li no ces, Cas pees lauj, mus los mus, tab sis tos ua tshais noj wb mus nrhiav tshuaj tso peb mam mus. Ces ob tug leej npawg qaum ntuj ntawd zoo siab hlo tias, Muaj lus ua tsaug ntau, yeej xav kom neb mus xwb xwb mas thiaj li no ces ob tug kwv tij ntawd thiaj li ua tshais tsuag tsuag noj tag nrho ces thiaj hais tias, Ob, neb ob tug npawg lauj, neb nyob ntawm tsev no tos, wb mus sau me ntsis tshuaj tso, wb los peb mam mus, wb los txog ntxov los peb mus ntxov, wb ho los txog lig los peb mus lig. Ces ob tug thiaj li nqa rab riam nce roob txog pem ub lauj, thiaj ncaj qha mus rau pem nkawd txiv lub ntxa ces, ob tug me kwv tij thiaj li mus muab tau tshuaj mus yawm av pem li hais ntawd mus tws peb tsob ntoo ntawd tau cuaj daig tawv nqa los ces, los txog ces lawv thiaj li mus lauj, thiaj mus tshoom mus txog saum qaum ntuj, txog saum txiv huab tais tsev. Txiv huab tais pom dheev lawv mus xwb mas txiv huab tais mas zoo siab tshaj plaws li, hais lus luag ntxhi xwb. Los ua xa npais tag ces txiv huab tais tias, Ob, neb ob tug me tub nyob ntiaj teb lauj, neb tuaj txog lawm neb pab kuv tus ntxhais ua cas kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm no mob tau ib xyoos no mas kuv ntoj neeb thuav tsawv los tsis zoo li, kuv nrhiav neeb nrhiav tshuaj rau los tsis zoo li, kawg kuv tswv yim li lawm ces hnov muaj zoo neeg hais tias neb nyob ntiaj teb neb thiaj li kho tau tib neeg li no xwb no ces wb thiaj li tso tub mab tub qhe tuaj tos neb. Neb tuaj txog lawm zoo siab ntau, neb tuaj pab kho kom kuv tus ntxhais zoo nyob dawb nyob huv. Neb txawm yuav dab tsi los kuv mam muab, kuv yeej tsis tso neb tseg li. No ces ob tug kwv tij hais tias, Txiv huab tais, wb tuaj lawm es wb mam ho pab tas li qhov wb paub es kuj sim ho pab tau los haj yam zoo, tsis tau los peb sawv daws mam ho khwv tswv yim hab peem tom ntej saib dua xwb no ces ob tug tias, kom txiv huab tais kom niam huab tais rhaub ib co dej kom kub kub npau npau los rau wb no ces niam huab tais thiaj li rhaub dej ceev nrooj tau ib lauj kaub dej los ces ob tug thiaj muab ib qho av, peb teg av os ntawd coj los tsau kiag dej kub sov so coj mus rau Ntxawm haus lauj. Ces Ntxawm haus tag cov av tshuaj ntawd ces Ntxawm zoo siab hlo, hmo ntawd txawm pw tsaug tau zog lauj. Ces tag kis ntuj kaj ces ob tug ntawd muab kiag nkawd cov tawv ntoo coj los, muab kiag peb daig coj los rhaub, coj los ntxuav rau niam huab tais muab ntxuav Ntxawm ib ce tag nrho lauj. Ces nkawd kho, nkawd zov kho tau muaj li ib nyuag ntus ntawd ces huab tais ntxhais Ntxawm ntawd kuj zoo lawm lauj. Ncig yeev nraum zoov hauv tsev os, noj mov qab los lawm lauj, tsis hnov mob qhov twg lawm lauj. Ces ob tug txawm hais tias, Au, txiv huab tais lauj, wb tuaj ntev lawm thiab wb los yog neeg tub qoob tub loo xwb ces wb mas wb rawm ces wb twb kho pab zoo nkaus li Ntxawm twb sawv taus ncig yeev nraum zoov hauv tsev lawm ces nyaj tsuas muaj kaj tsuas muaj huv mus xwb, noj mov qab los mus yeej tsuas paub zoo zuj zus xwb ces wb yog tub qoob tub loo ces wb maj wb yuav mus lauj. Ces txiv huab tais hais tias, Au, ob tug me tub lauj, yeej paub ntsoov hais tias neb yeej yog tub qoob tub loo, neb yeej maj maj kawg tab sis kuv hais li no lauj, kuv xav hais tias neb ob tug me nyuam tseem hluas hluas, neb yuav puas tau ua ib zaug qhua li no li. Zaum no yog kuv tuaj tso tub mab tub qhe suav dlawg tseem tuaj tos neb, neb thiaj li tau tuaj li no xwb ces thov neb ua siab ntev, neb tsis tos ntau los neb tos peb hnub tom ntej no ntxiv. Tos peb hnub tom ntej no ntxiv, kuv yuav nrhiav ib tug nyuag tsiaj los hu kuv tus Ntxawm Plig thiab kuv yuav nrhiav ib tug coj los ua, luag tias ib rawg ntsuag ua neb ob tug me nyuam ib los tsaug. Mas li cas los neb yeej yuav tau nyob peb hnub na. Ces ob tug me nyuam tias, Cas pees lauj, yog koj ua txiv huab tais koj siab tsis kheev li no los wb mam uv nyob. Ces txiv huab tais mam nrhiav ib tug tsiaj, nrhiav dej nrhiav cawv los hu tus ntxhais, huab tais ntxhais Ntxawm Plig, mam nrhiav ib tug tsiaj coj los ua ib rawg me ntsuag los chawj los thov los yog ua nkawd ob tug kwv tij ntawd ib lo lus los yog pe ib caug ua nkawd tsaug, ces thiaj tos nkawd, lawv ua tag lauj, thiaj ua nkawd tsaug tas thiaj hu ntxhais Ntxawm Plig tag ces neeg noj mov tag neeg mus tsev zom zaws ces huab tais thiaj li nqa lub tog los zaum nrog ob tug me nyuam ntawd, ob tug kwv tij ntawd tham hais tias, Au, neb ob tug me nyuam neb tuaj pab, yog tsis muaj neb tuaj pab mas kuv tus me nyuam los yog kuv tus ntxhais Ntxawm no xyov nws yuav zoo tsis zoo li. Kuv ua neeb ua yaig, ua txij tog txij peg tau ib xyoos no yeej tsis zoo li. Neb tuaj tau ob nyuag hmo peb nyuag hmo no xwb kuv tus ntxhais ho noj ho qab, pw los ho tsaug ho sawv taus lawm ces zoo siab ntau lauj. Es kuv yeej tsis tso neb tus txiaj tus ntsig tseg ces neb yuav dab tsi los, neb yog neeg ntiaj teb ces neb yuav dab tsi los neb txawm hais, Neb txhob me siab, neb xav yuav yam twg los neb yeej meem hais ntag, kuv yeej yuav muab kom tau rau neb. Ces nkawd mus kho kho Ntxawm tau ib ntus ces Ntxawm los nyiam nyiam nkawd thiab lauj. Ces Ntxawm hais rau nkawd hais tias, Ob leeg nus, neb tuaj kho kho kuv zoo lawm mas yog hais tias neb yuav rov qab lawm ntiaj teb mas kuv txiv yeej yuav tsum muab ib yam dab tsi rau neb xwb os, mas muab nyiaj muab kub neb txhob yuav nawb, muab dab tsi neb txhob yuav kiag li. Yog txiv cuaj kaum los yuav muab no ces neb thov seb txiv puas kam txiv lub hnab riam tawv plis rau neb xwb. Yog kam lub hnab riam tawv plis no ces neb yuav lub ntawd mus xwb os. No ces hais txog ntawd rau ob tug kwv tij ntawd ces ob tug kwv tij hais tias, tus huab tais hais tias kom yuav dab tsi los hais no ces nkawd thiaj li hais tias, Txiv huab tais lauj, wb tsis yuav los koj lub siab yeej tsis kheev li, koj siab yeej tsis kaj li, koj yuav kom wb yuav ib yam li xwb xwb li no ces wb yuav hais muaj lus los wb yuav tham. Ua li yog wb hais koj yuav, txiv huab tais koj yuav tsis tu siab no mas wb mam hais, ho yog wb hais koj yuav tu siab no ces wb yuav tsis hais. Ces txiv huab tais tias, Me nyuam lauj, kuv yeej tsis tu siab li lauj, neb twb tuaj pab muaj txiaj muaj ntsig rau kuv lawm, kuv twb pauj tsis tau neb tus txiaj tus ntsig ces neb yuav dab tsi los neb yeej meem hais ntag, kuv yeej muab xwb ntag, neb txhob ua siab deb, yuav dab tsi ces hais xwb ntag no ces ob tug me tub kwv tij no thiaj hais tias, Txiv huab tais, yog wb tsis yuav los koj lub siab yuav tsis kheev li, koj yuav kom wb yuav xwb xwb li no ces wb hais li no nawb, koj muab nyiaj txiag los wb tsis yuav, nyiaj txiag peb ntiaj teb kua muag iab kua muag daw xwb. Koj ho yuav muab nyuj muab twm rau wb los nyuj twm yog peb ntiaj teb kab npis daj kab npis dub xwb, ces wb yuav tsis yuav. Es wb hais li no yog koj hais tias li cas los koj yeej txaus siab muab no ces wb xav thov yuav koj lub hnab riam tawv plis xwb no ces txiv huab tais ntshaus zog lauj. Txiv huab tais sab laj rau niam huab tais tias, Ob, koj niam lauj, yog hais li no no yuav ua cas lauj? Ces niam huab tais thiaj tias, Ob, koj txiv, nkawd yuav los muab los mas, nkawd nyob nkawd ntiaj teb, koj twb pam yeem tso tub mab tub qhe mus tos nkawd pawg ntiaj teb tuaj, twb tuaj kho wb tus me ntxhais zoo ces muab los mas, lub yog hnab riam tawv plis xwb, yuav tsis kam na, nim yuav luaj wb tus me ntxhais os. Ces txiv huab tais tsis tau tau kev tws lawm ces thiaj hais tias, Ob, cas peem lauj, ob tug me nyuam lauj, yog neb yuav los muab rau neb, tsis yog neb mas ntshe yuav tsis muab li lauj. Ces txiv huab tais thiaj muab lub hnab riam tawv plis coj los rau ob tug me kwv tij ntawd lauj. Ob tug me nyuam ntawd ces tus tij thiaj muab no rau tus kwv ev ces txiv huab tais thiaj nrhiav loo ob tug tib neeg, ob tub mab tub qhe xa nkawd tuaj mus rau ntiaj teb no lauj. Ces thiaj li xa nkawd los mus txog ntiaj teb, xa nkawd txog pem rooj ntug ces huab tais siab tsis zoo ces huab tais tso cua daj cua dub tuaj nplawm lauj. Nplawm nplawm ces tus kwv os ev lub hnab riam tawv plis ntawd ces nws ya mus rau qaum ntuj pw nram qab dej, pw tom plawv dej lub pob zeb os. Ho tus tij ces ya plaws los mus rau pawg ntiaj teb, rov qab los rau ntiaj teb lauj. Ces tus kwv nws tau lub hnab riam tawv plis ces nws ua kiag ib tug txiv plis ces nws thiaj mus nyob rau pawg nram lub pob zeb ces tau muaj ob peb hnub tom qab ces huab tais xya leej ntxhais thiaj tuaj mus xya leej ntxhais ces thiaj tso xya leej ntxhais tsav xya lub nkoj lauj, lawv tuaj mus nrhiav txiv no lauj. Hnub ntawd yog hnub txog caij mus nrhiav txiv no ces, cas ib tag kis sawv ntxov txiv plis zaum cawg vog nram pob zeb, ua cas tshav ntuj tuaj sov so, txheeb ib lub nkoj tuaj tawm plaws pem nram qab deg, tuaj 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 txog na ua ciav yog ib tug hluas nkauj tuaj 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 ncaj nraim tuaj nrog lub qab pob zeb ces tuaj txog ces plis tias, Leej muam, mus dab tsi? Tus leej muam ntawd tias, Mus yos yuav txiv, mus yos txiv yuav tiag. Plis tias, Yog mus yos txiv yuav xwb ces kuj lam yuav kuv los as. Niag hluas nkauj ntawd tias, Yog niag plis xwb, luag yuav yuav, luag yuav, luag yuav tib neeg os, niag plis xwb. Ces txawm rho loo niag duav thaib nkoj ntawd tib tshum niag plis ntxeev hlo sab pob zeb tod lauj. Ces plis ua luam dej si sawv rov loo nce pob zeb los mus nyob saum qhov qub tais lauj. Thaib nkoj nce toj taug dej lauj. Ib pliag zoj xwb tuaj loo ib lub thiab. Tuaj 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 txog ces plis tias, Leej muam, mus dab tsi os? Niag leej muam ntawd hais tias, Mus yos txiv yuav tiag. Ces plis hais tias, Mus yos txiv yuav ces puas kam no lam yuav kuv los as? Ces niag leej muam ntawd hais tias, Ub, niag plis xwb, luag yuav yuav na, luag yuav yuav tib neeg ho. Rho loo niag maiv phaib niag tas nquam nkoj los tib tshum plis ntxeev hlo sab tod thiab lauj. Ces thaib nkoj ceev nrooj nce toj lauj. Ces tuaj lawm ob tug ces tshuav tsib tug lauj. Ces plaub tug lawv qab ces plis ntshai, plis tsis kam hais lauj. Lawv tuaj lawv dub txig lawm ces txog tus thib xya os, huab tais ntxhais ntxawm tiag tiag lauj. Tuaj ces huab tais hais tias, Me nkauj ntxawm os, hnub no tso nej cov me viv ncaus mus xaiv txiv mas nej mus thawj tug txawm yog nab yog mab yog puam yog plis los yuav tib si os. Thawj tug yog dab tsi ces yuav, txawm yog tsiaj yog txhuv los yuav, tus ntawd thiaj ib tug txiv tseem ceeb os. Ces plis twb tu siab lawm, ua cas txog tus thib xya phaib lub nkoj nrov rig tuaj mus ncaj kiag rau yuav luaj dhau. Plis tias, Mus dab tsi os leej muam? Tias, Mus yos txiv yuav tiag no. Ces plis hais tias, Ob, yos txiv yuav ces kuj yuav kuv los as, yog tsis xav cas na. Nws tias, Ub, tsis yuav li os. Dhau plaws lub pob zeb ces dhau tod ces nws mam xav kiag nco ntsoov nco dheev txog nws txiv cov lus ces nws mam li tig loo tuaj hais tias, Es ua li plis, koj hais li kom yuav koj no, koj yog maum los yog txiv na? Ces plis tias, Ub, yog txiv ho, maum luag yuav thab koj, luag yog txiv ho. Ces ntxawm thiaj li tias, Yog koj yog txiv no ces yuav los lam yuav tiag. Ces ntxawm thiaj tig loo rov los phaib kiag nkoj rov los teem kiag ntawm pob zeb lauj. Ces ntxawm thiab plis nkawd sib nwj sib nwj zoo siab ces ntxawm xav tau hais tias, Ab, niam laus lawv tuaj mus yuav txiv neeg es yus tuaj txog no es yus lawv qab tuaj txog no es niag plis no es twb thab lawv txhua tus lawv twb tsis yuav, yog yus lawv qab tuaj yus tseem yuav niag plis no ntshe Ib chim lawv los lawv coj txiv tib neeg los ntshe lawv yuav hais yus yuav txaj muag, ces cia kuv coj kuv niag txiv plis no wb ua ntej lawm pab tom peb liaj, wb mus nyob tom tsev liaj. Ces Ntxawm thiaj li, plis thiaj los nyob kiag saum nkoj ces Ntxawm thiaj phaib nkoj ncaj qha los puag tom tsev liaj no lauj. Ib chim tsaus ntuj, rau tus niam laus yuav tau rau tus txiv mas zoo nraug loj siab rau tus yawg txiv tsog xwb. Tuav tes rwb rawv zoo siab hlo los rau pem tsev lauj. Ces huab tais paub tias ntxhais Ntxawm ces yuav txiv plis lauj. Ces huab tais tias, Ua li nej los tais me koj Ntxawm ne? Ces niag ntxhais hlob hais tias, A, peb mus pom ib niag plis nyob tom niag pob zeb twb hu hu peb hais tias peb mus dab tsi no, peb hais tias peb mus yos txiv yuav no. Nws hais tias kom peb yuav nws no, peb hais tias niag plis xwb peb tsis yuav no, peb mus dhau yog cas peb los no tsis pom Ntxawm li thiab ho tsis pom niag plis thiab, xyov ntshe Ntxawm cia li lam yuav niag plis hos. Ces cov me vauv hlob rau leej, ntxhais yuav tau rau leej vauv ces lawv los nyob lauj. Nyob tau ob peb hnub ces txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd tias, Cov ntxhais cov vauv lauj, wb yug tau nej coob npaum li no, qav ntses muaj coob muaj ntau los ua cas twb tsis tau noj li. Nej mus ua tshais noj ntxov, nej mus nrhiav ib hnub qav ntses rau koj niam wb noj seb laus lawm. Ces cov niag ntxhais vauv ntawd hais tias, lawv rau leej ntawd hais tias, rau leej ntxhais rau leej vauv hais tias, Tau kawg mas, peb mam mus nrhiav. Noj tshais tsuag tsuag ces rau khub ntxhais vauv ntawd caij rau lub nkoj tuaj mus taug dej nce toj lauj. Ces plis twb muab plis lub hnab riam hle cia rau Ntxawm nyob tom tsev liaj ces plis twb ua ib tug tib neeg zoo zoo nraug ua ntej mus ntaus ntses lauj. Lawv mus txog ces tub ntxawg plis ntawd twb mus ntaus ntses tau ib nta nkoj ntses dawb paug ces cov niag niam laus txiv laus ntawd mam li mus ces lawv mus ntaus kuj laib kawg li thiab, ntaus tsuab chim ib leeg tau ib nta nkoj ces lawv tias, Ob, muaj ntses dhau lauj, ib hnub no thiab ces tus tuag los tuag, tus lwj los lwj lawm ces peb muab noj ua noj su kom tas tso, yuav tsaus ntuj peb mam ntaus cov tshiab tshiab nqa mus rau niam thiab txiv nkawd noj xwb. Ces lawv 12 leeg ntawd ces kev hau kev ci noj lauj, noj ywj siab ywj ntsws ces noj noj tag ces lig mam li mus ntaus ces ntaus tsis mag li lauj, ntaus qhov twg los tsis mag li lauj. Ntaus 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 yuav tsaus ntuj yuav tav caij los tsev ces Ntxawm tus txiv plis ntawd mas ua ib tug tib neeg zoo zoo nraug lawm ces nws mas ntaus tau ib nkoj nplua mias dawb paug xwb ces cov niag niam laus txiv laus ntawd thiaj li sib tham tias, Ob, zaum no yuav tsis laib mus rau niam thiab txiv nkawd noj ces kom niam laus thiab hlob thiab txiv laus hlob nkawd yog ob tug hlob ces nkawd mus noog seb niag Hmoob tod ib nkoj li ntawd niag Hmoob puas kam muag. Ces niag Hmoob kam muag no ces muag no peb thiaj tau mus rau niam thiab txiv nkawd noj lauj. Peb twb tuaj ib hnub niam thiab txiv nkawd twb tos tos lawm. Ces niam laus thiab txiv laus hlob nkawd thiaj tuaj mus noog, niag niam laus thiaj li hais tias, Tus leej nus, koj cov ntses ntawm koj, koj puas muag ces nws plis hais tias, Muag los mas kuv yeej ntaus muag xwb, kws yuav los kuv yeej muag li. Yog koj muag no ces peb yuav yuav mus rau peb niam thiab peb txiv noj no. Ces plis ntxawm niag txiv ntawd hais tias, Yuav los mas kuv yeej yog tuaj ntaus muag xwb es yuav los yuav. Ces lawv thiaj los sib yaum ces lawv thiaj mus lauj, thiaj los cov niag txiv hluas nrab niam hluas nrab lawv thiaj li los ces lawv tias, Koj muag, koj muag, koj puas kam muag tag nrho mas? Rau niag Hmoob ntawd ces niag Hmoob tias, Muag ces kuv yeej muag tag nrho los mas. Lawv thiaj li muab cov ntses khaws tsuag tsuag faib rau lawv rau lub nkoj ntawd thoob plaws ces khaws tag ces lawv hais tias, lawv hais noog ntxawm tus txiv ntawd hais tias, Ua li leej nus, koj ho yuav yuav nyiaj li cas? Ces nws hais tias, Kuv tsis paub yuav li cas li, tab sis nej yuav tas ces kuv yuav yuav nej 12 leeg es kuv thov yuav tus muab taub ntseg los yuav taub ntseg, tus muab taub ntswg los kuv yuav taub ntswg. Kuv yuav nej cov taub ntswg taub ntseg de li ib leeg ib rau tes loj, ib leeg ib rau tes loj ntawd xwb es kuv yuav cov ntawd xwb. Ces koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj lauj, sib ntsia sib ntsia ces, Ab, cav pees los mas, peb twb tsis tau mus rau niam thiab txiv nkawd noj tsam nkawd nqhis ces yog nws tsis yuav dab tsi, nws kuj yog yuav peb cov taub ntswg taub ntseg xwb ces muab rau los mas no ces koj thiaj de koj lub taub ntseg, kuv thiaj de kuv lub taub ntswg tau ib niag txhais tes rau ntxawm tus txiv plis ntawd lauj. Ces thaum tod mas yog ib tug Hmoob hluas nthias zoo nraug xwb. Ces lawv los tsev lauj, tau ces lawv de taub ntswg tag rau tus Hmoob ntawd lawm ces lawv los tsev ces tus ntxawg plis no nws thiaj li los rau tom ntxawm nkawd ces thiaj ua muag noj tag ces rov qab muab nws lub hnab tawv plis looj nws ces nws yog ib tug txiv plis lauj. Ces nws hais tias, Ntxawm, koj tsis xav li cas no ces wb twb sib yuav tau ntev ntev li no lawm, hmo no kuv mus xyuas kuv xyuas niam thiab txiv lawv, mus xyuas lawv seb lawv nyob li cas. Ntxawm tias, Ub yus, mus los mas, ntshe koj niag zoo koj, ntshe koj txaj muag koj mus koj xwb os, es koj tsis txaj muag ces mus mas. Ces plis hais tias, Ub yus, txaj muag los yeej yog yus niam yus txiv es, txawm txaj muag tsis txaj los yeej yuav tau mus es. Ces ntxawm hais tias, Yog koj tsis txaj muag ces mus los mas. Ces plis thiaj li mus lauj. Mus txog ces plis hais tias, Niam thiab txiv, kuv tuaj lawm os. Ces lawv hu los tsev, lawv tias, Me vauv, koj tuaj los? Kuv tuaj, wb los nyob ntev ntev nram tsev liaj ntawd twb tsis los xyuas nej, hmo no kuv thiaj los xauj nej seb nej nyob li cas rau li cas no. Ces los txog nyob ces ua cas plis ua cas nws tsis paub cai li lauj. Tus nqa tus taub ntseg mus los rau tus taub ntseg, nqa tus taub ntswg mus los rau tus taub ntswg lauj. Ib niag tau tes nco laws ces 12 leeg diam ne, ces 12 lub taub ntseg taub ntswg ces nws thiaj li muab lawv cov taub ntswg taub ntseg rov qab los tag rau lawv ces lawv thiaj mam paub hais tias, Ob, niag Hmoob os, pas tas peb yuav ntses tod yog niam hluas ntxawm niag txiv plis xwb los sav. Lawv thiaj mam paub li ntawd lauj. Ces tau ob peb hnub tom qab ces txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd hais tias, Ob, hais li no rau nej cov ntxhais cov vauv lauj, yug tau nej ib pab coob coob es koj niam wb laus laus ces wb xav noj ib yam dab tsi es nej mus nrhiav lauj. Yug tau nej coob npaum li nej, wb tseem tsis tau noj, kom nej mus nrhiav los wb noj, xav noj ib yam. Tus vauv hlob thiab tus ntxhais hlob thiaj li hais tias, Niam thiab txiv, neb xav noj dab tsi los peb twb coob coob ces neb hais peb mam mus nrhiav los mas no ces cov niag txiv los tib co niag txiv tsog xwb ces yeej tsis paub dab tsi li thiab lauj. Ces txiv hais tias, Kuv xav noj dej qab zib saum txua ho ntag yees saum cav. Kuv xav noj cov ntag yees saum cav ho cov dej qab zib saum txua. Ces lawv hais tias, Ub, tej ntawd xwb muaj kawg, peb mam mus nrhiav, peb mam mus nrhiav no ces tag kis ntawd rau leej vauv rau leej ntxhais ntawd lauj, 12 leeg ua tshais noj ntxov ntxov ces lawv mus yos. Ces lawv nkag siab tias yog dej xwb no ces lawv mus rau pw pem tej toj roob siab os, mus saj ib tug dej dhau ib tug dej lauj. Ua cas saj tus twg los tsis qab zib li, saj tus twg los tsis qab zib ces ho mus saj rau lwm tus lauj. Mus mus ib hnub tsis muaj tus qab zib li ces thiaj tias, Ob, yog kav liam lauj, nrhiav tsis muaj li ces ntshe teb chaws no yeej tsis muaj ces mus lauj, tsaus ntuj lawm. Ces lawv los txog ces lawv los hais rau txiv huab tais nkawd tias, Ob, teb chaws no tsis muaj li, peb mus yos ib hnub puv roob puv hav tas tsis laib li. Ces txiv huab tais txawm tsum ces tau ob hnub tom qab ces txiv huab tais hais tias, Ab, koj niam, koj sim mus lawm pawg nram tsev liaj, koj mus hais Ntxawm kom Ntxawm kuv tuaj, kuv muaj lus xav ntsib nrog Ntxawm tham no. Ces niam huab tais thiaj mus hais Ntxawm tias, Ntxawm, koj txiv tias kom koj mus pem tsev, koj txiv muaj lus ntsib koj no. Ces Ntxawm thiaj tias, Kuv mam tuaj mas. Ces Ntxawm tuaj txog ces Ntxawm txiv thiaj hais tias, Ntxawm, kuv kom koj niam laus thiab txiv laus lawv mus nrhiav dej qab zib saum tsua thiab ntag yees tuaj saum cav, lawv mus nrhiav tsis laib li no, koj niam wb ho xav noj, koj mus hais kom vauv plis ho puas mus nrhiav seb puas laib rau koj niam wb noj, wb laus lawm. Ntxawm hais tias, Ub, yus, vauv plis ho vauv plis puas paub a? Pais, kuv hais lawm ces txawm paub tsis paub los mus hais seb nws puas nrhiav tau. Ces Ntxawm thiaj li mus hais tias, Plis, txiv hais tias txiv nqhis dej qab zib saum tsua, ntag yees tuaj saum cav no, koj puas mus nrhiav tau rau txiv haus txiv noj no na? Plis tias, Ub, yus, tej lwm yam mas thiaj li nyuaj tej yog ntawd xwb, yog nyuaj tsi os, kuv mam mus. Ces noj tshais tag ces plis ya ntxiag tim hav xyoob tuam tswm txiav kiag ob lub raj ncaj qha tim pob tsuas mus tshum txhua txhua ntab tau ob rag zib ntab lauj. Nqa loo los txog nram qab liaj os, tib ya cav vaj khaum loj loj, tib cav nce dej vaug mas cuag vov vuas xwb ces plis los de loo nplooj de tsuag tsuag, cov niag nceb kauv tau ib niag pob loj li loj nqa los ces nqa los nrau Ntxawm tias, Koj nqa cov no mus rau txiv seb puas yog, ces yog cov no no ces yog, yog tsis yog cov no ces kuv tsis paub li thiab. Ub, nqa kiag rau txiv huab tais, rho loo lub ntsaws raj tsa hlo mas kua ntshiab si haus mas tsis paub hais lauj, tsuas hnov nrov qoom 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 no xwb ces txiv huab tais tias, Ob, tus vauv no mas thiaj yog tus vauv paub cai paub tab tiag tiag. Dej qab zib saum cua ces cov no mas thiaj yog tiag tiag. Muab kiag pob nplooj thuav kiag, ntsej vaug mas dawb paug mos nyoos xwb. Txiv huab tais tias, luag tias ntag yees tuaj saum cav mas cov no thiaj yog. Txiv huab tais muaj noj tas lauj. Ces tau ob peb hnub tom qab ces txiv huab tais hais tias, nej cov ntxhais cov vauv hlob na, nej rau leej ntxhais thiab rau leej vauv nrog kuv nyob na, kuv tsev puas tas lawm, nej cia li mus ua ib lub tsev, peb yuav mus nyob, ub no puas tas lawm. Ces cov niag vauv, tib cov niag vauv tsog xwb lauj, tsis paub dab tsi li ces kom mus ua tsev no ces mus ua tsev kav tsawb xwb lauj. Mus txiav kav tsawb coj los npuj pas rau sib txheem ua xwb ces plis paub hais tias lawv mus ua tsev kav tsawb xwb ces lawv mus ua ib hnub 12 leej, rau leej poj niam rau leej txiv neej ntawd mus ua tsev kav tsawb ua ib hnub los txog tsaus ntuj ces plis khob hnab riam ces plis cov tub mab tub qhe mus lawv dais lawv npua teb los muab noj tag. Hnub tag kis mus txog hneev npua teb ntshua rhe os lwj ntsuav xwb lauj. Rov qab mus ua ib hnub, ua tau los tsev lawm ib hmos, plis rov qab khob hnab riam ces tub mab tub qhe lawv dais lawv npua teb los mus muab noj tag. Tag kis mus txog hneev dais hneev npua teb ntshua rhwb rhe xwb lauj. Ces lawv tias tsis mus tsis ua li os, ua tau tsis txaus npua teb noj li ces tsis ua li os. Ces tsum lauj. Ces tau ob peb hnub tom qab ces txiv huab tais thiaj tias, koj niam, koj sim mus hais kom ntxawm ntawm tsev liaj, koj kom ntxawm tuaj kuv muaj lus nrog ntxawm tham seb. Ces niam huab tais thiaj li mus hais tias, mus luag pawg nram lawv tsev liaj thiaj hais tias, ntxawm, koj txiv hais tias koj txiv muaj lus yuav ntsib koj kom koj mus, koj txiv hais koj no. Ntxawm tias, ua li los, yog txiv hais li no los kuv mam mus los mas. Ces ib pliag ntxawm tuaj lauj, ntxawm tuaj ces txiv huab tais tias, o, ntxawm, koj mus hais rau vauv plis neb, kuv lub tsev puas tag lawm, tsis zoo nyob lawm, kom cov ntxhais cov vauv hlob lawv mus ua los, yog lawv mus ua lawv li cas pheej hais tias ua ib hnub los txog, tag kis mus txog npua teb muab noj tag no xyov lawv ua tsev dab tsi ces vauv neb ho puas kam ua ib lub tsev rau kuv nyob lauj? Ces ntxawm hais tias, vauv los vauv ib leeg xwb xyov ua puas laib lauj. Ces ntxawm thiaj rov los thiaj los hais tias, plis, niam thiab txiv nkawd tias nkawd los laus lawm es lub tsev los puas tas es seb kom wb puas ua tau ib lub tsev rau nkawd nyob no. Plis tias, ua ces laib xwb los mas, ntshe ib leeg ua ntev ntev mam tau xwb os. Ces thiaj ua lauj. Hmo ntawd ces plis muab kiag lub hnab riam tawv plis ntawd khob tsuag tsuag ces tub mab tub qhe mas tawm cuag ntsaum hauv lub hnab riam hauv tuaj mus ces lawv ua ib hmos xwb ces tiav hlo ces twb mus muab niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd nqa los mus pw saud lauj. Txaj txawb txaj txws zoo li zoo, pua tsuj pua tseeb xwb, thiaj li muab niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd nqa los mus pw saud. Saum txaj ces tag kis os, txiv huab tais hnov dheev, txiv huab tais saib cas qhov twg los qhov ntsa iab, kov qhov twg los qhov nplua npleev xwb. Txiv huab tais tias, Ob, koj niam lauj, sawv lauj, yog ua li cas lauj? Wb pw tau suav vaj suav tsev los ua cas lauj? Niam huab tais tias, Huab yus, koj twb kom vauv nkawd ua no, koj tseem tias suav tsev li cas na? Twb kom vauv nkawd ua, ua tau tseem ho ntshai thiab. Ces txiv huab tais thiaj mam xav xav, Ub, yog lub cas tej vauv no ib leeg xwb ib hmos yuav mus ua tau zoo npaum li no mas nyoo li lauj. Kuv rau tus vauv hlob mus ua ib hnub los txog tag kis npua teb twb muab noj tag no, nws cov tsev zoo cas lauj? Ces ob tug nyob zoo siab hlo nyob nyob ob peb hnub ces ob tug xav xav, Ua cas yus yog niam yog txiv, luag yog me tub me nyuam luag tuaj ua tau tej lub tsev zoo tag npaum no rau yus nyob, ho cia lawv nyob nram nras liaj nyob nram tsev liaj xwb ntshe yus yuav poob koob poob npe, yuav poob ntsej poob muag, luag teb luag chaw yuav hais yus. Luag ua tau ho tsis hu luag los nrog yus nyob, luag ua tau yus nyob, ho cia luag mus nyob puag nram nras liaj mas ntshe yuav tau ua lauj koj niam lauj, yuav tau ua ib lub rau lauj. Ces thiaj kom rov qab kom niam huab tais mus hu ntxawm tuaj, huab tais hais no ces qhia muaj ib lo lus ntsib no ces niam huab tais thiaj rov qab mus hais ces ntxawm thiaj tuaj ces txiv huab tais thiaj hais tias, Ob, me nyuam lauj, vauv neb niam ua tau tsev txuj tsev tseeb ntau lees rau koj niam wb nyob, wb ho cia neb nyob nram nras liaj xwb no ces ntshe yuav poob ntsej poob muag, poob huab tais ces neb txhob ntshai, neb txhob ntshai, koj niam wb ho yuav ua ib lub rau neb nyob lauj. Ces hmo ntawd tag kis hmo ntawd ces txiv huab tais mam hu tub mab tub qhe coob coob tuaj lauj. Ua ib hnub ua ib hmos ces tau ib lub zoo npaum li vauv plis nkawd lub nkawd ua rau txiv huab tais nkawd thiab lauj. Rau vauv plis nkawd ces pw ib hmos tag kis sawv los cas vauv plis sawv tsees los ua cas tsev loj li loj dav li dav, hais fab ntsa iab xwb lauj. Vauv plis sawv tsees, Ob, koj niam lauj, ntshe wb pw txhaum suab tsev lauj. Sawv nkaus niam ntxawm txhais tes zij. Ntxawm tias, Ub, yog twb yog niam thiab txiv nkawd ua rau wb nyob xwb mas ua cas nim yuav ntshai cuag na? Ces tag kis txiv huab tais mam li tuaj hais tias, Vauv, lub tsev no mas ob lub qhov rooj, lub qhov rooj tag rooj txuas no mas lub qhov rooj txuas koj yuav qhib li cas los qhib na. Ho lub qhov rooj tag mas koj yuav tau caiv peb hnub mas koj mam qhib os. Mas koj yuav tau caiv na, koj qhib tsis tau na, mas yuav puv peb hnub mas koj thiaj qhib tau os. Ces vauv tias, Ua li mas txiv, koj hais li ntawd paub ces mam li txhob qhib. Vauv caiv hnub ib xwb lauj. Txog hnub ob ces vauv tias, Nyaj tsis muaj dab tsi li os, qhib sob, nyaj tsis ntshai dab tsi. Vauv qhib loo ces nrov qev nrov dawg deeg daws rau pawg ntiaj teb lauj. Deeg daws rau ntiaj teb ces huab tais ntiaj teb thiaj li txhib tub mab tub qhe txhib tub rog tuaj mus tua lauj, tuaj mus txeeb teb txeeb chaw, txeeb liaj txeeb iav lauj. Ces plis yog ib tug muaj lub hnab riam tawv plis ces tub rog los nyob hauv tag, khob kom ua li cas los yeej tau li lauj. Ces tub rog ntiaj teb tuaj tua ces plis lawv khob hnab riam xwb ces tub rog ntiaj teb tuag tas lauj. Tshuav thawj tus tub rog ces lawv thiaj muab ntes tau los kaw ib hmos tag kis ces yuav muab tua no ces coj los kaw rau hauv plis nkawd ib hoob tsev. Ces lawv pw ib hoob, muab nws khi rau ib hoob ces pw ces plis tsaug zog lawm lauj. Ho ntxawm tsis tau tsaug zog ces nws pheej seev, niag Hmoob ntawd pheej seev hais tias, Eb, yus tus me kwv dua qhov twg lawm? Thaum niam thiab txiv tuag tas, Yus ob me kwv tij huab tais qaum ntuj ntxhais ntxawm mob mob niam hu yus ob tug me kwv tij, yus niam ua kwv tij tuaj mus kho huab tais ntxhais ntxawm zoo. Huab tais ntxhais ntxawm muab huab tais, muab huab tais lub hnab riam tawv plis rau wb, muab lub hnab riam tawv plis rau kuv me kwv ntxawg. Huab tais tso tub mab tub qhe xa wb ob tug me kwv tij los lawm ntiaj teb no, wb los mus txog nram rooj ntug, huab tais siab phem siab tsis zoo, huab tais tso cua daj cua dub tuaj nplawm wb, nplawm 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 nplawm, kuv ya poob mus rau ntiaj teb os. Kuv kwv hnab riam tawv plis xyov nws ya nws dua rooj teb twg lawm, ua cas hnub no lawv yuav muab yus tua pov tseg rau tag kis no, yus tus me kwv hnab riam tawv plis ntawd mus dua qhov twg lawm puas paub los tsis paub, tsis los tso yus, tsis los tso yus, yog tsis hnov ces tawm tag kis ces ntshe ib sim kwv tij yuav tsis sib pom lauj no ces, o, Ntxawm mloog plis tsaug os, plis tsaug zog ces plis ua qaj nrov nrov ces Ntxawm txawm diaj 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 ces plis hais tias ua cas, Ntxawm tias niag Hmoob os, nej muab ntes khi tod na, khi os sab tsev sab nraud seb nws pheej sawv seev li ntawd na, koj sim mloog ne. Plis hais tias es nws niam hais li cas na? Nws hais tias pawg txhauv nws niam thiab nws txiv tso nws nkawd ob tug kwv tij pov tseg, niam thiab txiv tuag tas, huab tais qaum ntuj ntxhais ntxawm mob mob, huab tais qaum ntuj tuaj tos nws nkawd ob tug kwv tij tuaj mus kho huab tais ntxhais ntxawm zoo. Huab tais niam muab lub hnab riam tawv plis rau nkawd, muab rau nog rau tus kwv ev, kwv ntxawg ev, tso tub mab tub qhe xa nkawd los mus rau ntiaj teb no, nkawd txog nram rooj ntug, txiv huab tais siab phem siab tsis zoo, txiv huab tais tso cua daj cua dub tuaj mus nplawm es nkawd, nws ces nws ya rau ntiaj teb lawm es nws tus me kwv ntxawg hnab riam tawv plis xyov ya rau qhov twg lawm es nyob qhov twg puas hnov los tsis hnov, yuav los tso nws tsis tso nws ces ntshe tag kis lawv muab kuv tua ces ntshe ua ib sim kwv tij tsis sib pom lawm lauj no ces, o, plis thiaj sawv tsees mos muag tsi mloog no, seev seev ib pliag rov qab seev, o, seev li ntawd tiag lauj. Ces plis thiaj li sawv tsees mus qhib qhov rooj mus noog hais tias, koj seev li cas no? Koj hais li cas no? Koj sim seev kuv mloog seb. Ces niag Hmoob ntawd ntshai tias tsam yuav muab tua thiab no lauj, ces tsis kam qhia thiab lauj, ces ua tawv tawv rau tias qhia mas txawm qhia, yog tsis qhia mas tsis tau li no ces tsis tau tes ces niag Hmoob ntawd mam li qhia tias, o, pawg thaud niam thiab txiv, niam tso wb ob tug kwv tij tseg ntxov ntxov, txiv los laus lawm es txiv tuag, txiv tias kom wb kwv txiv mus faus rau pab pem roob los roob ntxhos, huab los huab pos no, wb ho los huab tais qaum ntuj ntxhais ntxawm mob mob ib xyoos no, huab tais qaum ntuj tso tub mab tub qhe tuaj tos wb ob tug kwv tij tuaj mus kho huab tais qaum ntuj ntxhais ntxawm. Huab tais qaum ntuj ntxhais ntxawm zoo ces txiv huab tais hais tias kom wb yuav dab tsi ces wb hais no ces wb hais tias wb yuav yuav lub hnab riam tawv plis no ces thiaj li txiv huab tais thiaj muab lub hnab riam tawv plis rau wb ces muab nog rau kuv tus kwv ntxawg ev ces tub mab tub qhe thiaj xa wb los ntiaj teb no ces wb txog Wb los mus txog nram rooj ntug ces huab tais siab phem siab tsis zoo, huab tais tso cua daj cua dub tuaj nplawm wb ces xyov kuv kwv ntxawg sab riam rawv plis ntawd xyov nws mus poob rau nws qhov twg, kuv mus poob rau ntiaj teb. No ces ua ciav twb yog nws niag tij laug, yog plis tij laug ces plis nkawd thiaj li sib qawg quaj sib qawg quaj tias twb yog kuv xwb, tij laug los tij laug yog mus ua huab tais ntiaj teb, huab tais hnov plis nkawd qhib nkawd lub qhov rooj nrov, huab tais tus tij laug ntawd ua huab tais ces thiaj li xaj tub rog tuaj tua txeeb teb txeeb chaw no ces lawv thiaj muab tua tua nws cov tub rog tuag tag ces thiaj muab nws ntes los khi, tag kis ntuj kaj muab nws tua pov tseg no ces thiaj sawv sawv nkawd mam sib nrhiav tau ces mam sib qawg quaj sib qawg quaj mam li mus daws nws cov hlua ces zawv nws tej me tes nqia tag, twb yuav ti pob txha, yeej hais tias muab khi teem txim yuav muab tua pov tseg xwb ces tej me tes me taw mas nqia tag, o tag ces muab daws hlua tag thiaj los nrhiav mov rau noj, thiaj los pua chaw rau pw. Tag kis ces thiaj sawv rov qab sib qawg quaj, thiaj tias ib sim kwv tij, vim yog kuv tsis paub koj, koj tsis paub kuv, wb thiaj ua tsov ua rog, tib neeg thiaj tuag pawg lug. Hnub no wb sib nrhiav tau lawm ces koj txhob tu siab, kuv mam nrhiav nyuj nrhiav twm los hu wb plig ib sim kwv tij. Ces muab nws tus tij laug ntawd cheem nyob tau peb plaub hnub lauj, ces nws thiaj li mus yuav nyuj yuav twm coj los hu ob tug kwv tij plig, muab ob leeg khi tes ua ke. Ces tus tij laug thiaj hais tias, wb ua kwv tij, xav tias yog koj ciaj los koj tuag, koj xav tias kuv ciaj los kuv tuag, tab sis koj nyob rau qaum ntuj no los koj kuj tau zoo neej ua lawm os. Ua huab tais kav qaum ntuj no, kuv poob rau ntiaj teb los kuv kuj muaj poj niam me nyuam, muaj vaj muaj tsev, ua huab tais thiab ces kuv rov qab mus ntiaj teb, koj nyob saum no kuv mus nyob hauv, wb mam ua ntaub ua ntawv sib noog moo sib nrhiav no ces tsuas pom thaum nkawd sib xa sib xa, sib tuav tes ua xa npais tag xwb ces zaj dab neeg no nws los mus txij li no xaus li no xwb.